بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, рузманалда цебе гьабулеб кӀиябго хутӀбаялъул бицунеб бакӀал нехеца цӀалулаго. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, гьеб кӀиябго хутӀбаялъул ункъабилеб рукну бугин абун бичӀчӀизабулеб Къуръаналдасан аят цӀали, гьеб кӀиябго хутӀбаялъул цоялда, амма тӀоцебесеб хутӀбаялда цӀализе рекъараб бугин абун. Гьединго нехеца цӀалана щуабилеб рукну бугин абун гьеб кӀиябго хутӀбаялъул ахираталда хурхараб дугӀа гьаби муъминзабазе. Гьединго нехеца цӀалана дов султӀанасе, ханасе хасабун дугӀа гьабизе суннатаб гьечӀин абун, амма фитнаялде хӀинкъанани, гьеб мехалъ гъосие хасабун дугӀа гьабизе тӀадаб бугин абун. Гьединго нехеца цӀалана суннатаб бугин абун дугӀа гьабизе асхӀабзабазул бутӀрузе, гьединго бусурбабазул бутӀрузеги суннатаб бугин абун дугӀа гьабизе. Гьединго нехеца цӀалана Ал-АзрагӀи абулев гӀалимчиясул тӀехьалда жаниб бугин абун тавассут жинде абулеб, шартӀлъулин абун гъоб хутӀбаялда дугӀа гьабулаго жинца гъоб халат гьабичӀогун тезе. Гьеб куцалда гъоб халат гьабиялдалъун гъоб хутӀбаялда гьоркьоб гьабизе кколеб тӀатӀал гьаби, гьелъ къотӀизабулеб куцалда халат гьабичӀого дугӀа гьабулеб мехалъ букӀине шартӀ бугин абун. Гьеб дарсил ахиралдаги нехеца цӀалана гъов хутӀба гьабулев чиясул щаклъи ккананани, хутӀба гьабун хадусан, хутӀбаялдаса жив тӀован хадусан, хутӀбаялъул цо фаризаяб жо жинца танадай течӀодайин абун, гьелъ зарал гьабуларин абун, как бан хадусан яги каки чурун хадусан, фаризаяб жо танадай течӀодайин абун щакдарани, гьелъ зарал гьабулареб гӀадинан. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: «وشرط فيهما، أي الخطبتين، إسماع 40». Гьеб кӀиябго хутӀбаялъулъ, ай хутӀба гьабулаго кӀиябго шартӀ бугила, условие бугила, 40 гӀенеккарав чиясда рагӀизаби. 40 чин абураб жоялъе Зайнуддиница баян гьабулеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс, أي 39 سواه ممن تنعقد بهم الجمعة, ай 39 чиясда жив гурев, имамги малъун, 40 гӀола, амма имам хутӀун, хутӀарал 39 жододалъун рузманалъул как буцӀцӀунел малъулел, гьезда гъоб хутӀба гьабулаго кӀиябго хутӀба рагӀизабизе шартӀ бугила, тӀадаб бугила. 39 гӀенеккарав жододалъун рузманалъул как буцӀцӀунел, гьезда кӀиябго хутӀба рагӀизабизе шартӀ бугила. الأركان لا جميع الخطبة, кинабниги хутӀба 39 чиясда рагӀизабизе шартӀ гьечӀила. Нехеца рицарал кӀиябго хутӀбаялъул щуябго гьагъаб рукну, гьелединан 39 чиясда рагӀизабизе шартӀ бугила. ХутӀбаялда жаниб бугебщинаб жо рагӀизабизе шартӀ гьечӀила. قال شيخنا: لا تجب الجمعة على 40 بعضهم أصم. Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас абунила, рузманалъул как тӀалъуларин абун, 40 чиясда, гьев 40 чиясда гьоркьов цо-цо ругонани гӀинкъав чи, гӀинкъав чи дов 40 чиясда гьоркьов вугонанани, гьеб мехалъ гьезда рузманалъул как тӀалъуларин абунила Зайнуддинил мугӀалимас Ибну ХӀажарас. ولا تصح مع وجود لغط يمنع سماع ركن الخطبة على المعتمد فيهما، وإن خالف فيه جمع كثيرون. Рузманалъул как бегьуларила хъуй, ай шум букӀингун цадахъ гъоб рузманалъул как балеб бакӀалда, гьелъ жинца нахъеги чӀвалеб гъоб хутӀба гьабулаго хутӀбаялъул рукну дов 39 чиясда рагӀизе толареб куцалда, гъодинан шум батанани гъоб бакӀалда мугъчӀвай гьабулеб рагӀиялда рекъон, гьеб кӀиябго сураталъулъ нехеца бицараб, ай Хъуй бугонани рукну хутӀбаялъул рагӀиялдасан нахъе чӀвалеб, гьединго дов 40 чиясда гьоркьов хӀинкъав чиги вугонани, гьеле кӀиябго сураталъулъ рузманалъул как бегьуларила, махьуларила. Гьелъулъ данде ккункӀутӀи гьабунанигицин, ай, гъоб нехеца абураб хъуй бугонанани, рукну 39 чиясда рагӀи нахъе чӀвалеб куцалда, гьеле гьеб тӀадаб букӀиналде данде ккункӀутӀи гьабунанигицин гӀемерисел гӀалимзабазул жамагӀаталъ, гьединан данде ккункӀутӀи гьабунанигицин, мочӀвай гьабулеб рагӀиялда рекъон хъуй бугонани хутӀба абулаго гъолъул рукну рагӀизе толареб, гьебмехалъ рузманалъул как бегьуларила. فلم يشترطوا إلا الحضور فقط، وعليه يدل كلام الشيخين في بعض المواضع. Гъол гӀемерисел гӀалимзабазул жамагӀаталъ цинги жидеца шартӀ гьабичӀила гъов 40 чи рузманалде вачӀин горонанани, гъозда рагӀизе кколарин абунила гӀемерисел гӀалимзабазул жамагӀаталъ гъоб хутӀбаялъул рукну дов 39 чиясда рагӀизе тӀадаб гьечӀила. Гъоз шартӀлъун абулеб буго гьел гӀемерисел гӀалимзабазул жамагӀаталъ гъоре рузманалъул как балеб бакӀалде рачӀин. ГӀицӀго гъоре как балеб бакӀалде гъо 39 имамги малъун 40 чи вачӀанани гӀолин абулеб буго гӀалимзабазул гӀемерисеб жамагӀаталъ. Гьелдеги тӀоритӀел абулела, ай, гӀицӀго дов 39 чи рузманалъул как балеб бакӀалде вачӀанани гӀолин абураб рагӀиялде тӀоритӀел гьабулела ал-Имаму Нававиясулги, гьединго нехер мазгьабалъул бергьарав гӀалимчиясул РафигӀи жинда абулев гьесул каламалъи, гъоб 39 чи рузманалъул как балеб бакӀалде вачӀанани гӀолин абураб жоялде тӀоритӀел гьабулела цо-цо гьезул тӀахьазда жаниб хъван бугеб бакӀалда. ولا يشترط كونهم بمحل الصلاة ولا فهمهم لما يسمعونه. Дов 39 чи вукӀине шартӀ гьечӀила, тӀадаб гьечӀила, доб хутӀба абулеб мехалъ рузманалъул как балеб бакӀалда рукӀине шартӀ гьечӀила, тӀадаб гьечӀила гъов 39 чи. Гьединго шартӀ гьечӀо, тӀадаб гьечӀо, дов 39 чиясда гъов имамас хутӀба абулаго гъоб бичӀчӀизеги шартӀ гьечӀила, жодода рагӀула бугеб хутӀба бичӀчӀизеги шартӀ гьечӀила. Гьединго гъол гъоб рузманалъул как балеб бакӀалда рукӀинеги шартӀ гьечӀила, гъозда машкӀидалдаса къватӀибехун 39 чиясда жододалъун рузманалъул как буцӀцӀунел, гьезда гъоб хутӀба рагӀанани машкӀидалдаса къватӀибехун, гьебмехалъ гӀолила. وشرط فيهما عربية لاتباع السلف والخلف. Гьединго гьеб кӀиябго рузманалда цебе гьабулеб хутӀбаялъул шартӀлъула тӀадаб буго гъоб кӀиябго хутӀба гӀараб мацӀалда гьабизе, салафуназдаги, гьединго халафуназдаги нахърихьиналъе гӀоло. Салафунал нехеца абуна цере арал, ай асхӀабзабазда нахърихьиналъе гӀоло, халафунал хадур рачӀарал асхӀабзаби жодода рихьарал, гьединго асхӀабзаби рихьарал чагӀи жодода рихьарал, гьезда нахърихьиналъе гӀоло шартӀ буго, тӀадаб буго кӀиябго хутӀба рузманалда цебе гьабулеб гӀараб мацӀалъ гьабизе. وفائدتها بالعربية مع عدم معرفتهم لها العلم بالوعظ في الجملة، قاله القاضي. Нехеца абуна, бичӀчӀизе шартӀ гьечӀин абун, кӀиябго хутӀба абулаго гъо 39 чиясда жодода гъоб рагӀараб мехалъ. Доб рагӀи шартӀ бугин абуна нехеца, амма бичӀчӀизе шартӀ гьечӀин абун. Гьанже гъоб хутӀба, кӀиябго хутӀба гӀараб мацӀалдалъун гьабиялдалъун пайда щибин абунани, гъозда гъоба жаниб бугеб жо бичӀчӀулареб букӀингун цадахъ, лъалареб букӀингун цадахъ, гьелъул пайда бугила гъозда лъай, ай 39 чиясда жододалъун рузманалъул как буцӀцӀунел, лъугьунел, гъозда лъай бугела хутӀбаялдалъун общий куцалда гъоба жаниб вагӀза гьабула букӀин, общий куцалда вагӀза гьабула букӀин лъани гӀолила, дов 39 жодода гъов кӀиябго хутӀба рагӀулев чиясда. Гьединан лъани гӀолин абунила къади абулев гӀалимчияс, ай 39 чиясда жодода гъоб кӀиябго хутӀба рагӀулев, гъозда общий куцалда гъоб кӀиябго хутӀбалда жаниб вагӀза абула букӀин лъани гӀолин абун. وإن لم يمكن تعلمها بالعربية قبل ضيق الوقت خطب منهم واحد بلسانهم. Гьанже 40 чи вугонани, жододалъун рузманалъул как буцӀцӀунел махьулел. Гьанже гъозда цонигазда гӀараб мацӀалъ цӀализе лъалеб гьечӀонанани, лъазабизеги рес гьечӀонани, гъоб къаде какил, рузман къоялъ къаде какил гӀуж къварихьилалда цебе, гъозасан, ай гъов 40 чиясул цояс жодорго мацӀалдалъун хутӀба абилила, магӀарулав ватанани магӀарулалъ, лъарагӀав ватанани лъарагӀалъ, даргияв ватанани даргиялъ. Гьединан жодорго мацӀалдалъун лъазабиялдаса гӀуж къварихьун батанани, цонигазда гъозие лъазабизе ресги гьечӀонанани, гӀуж къварихьилалда цебе, гьебмехалъ гъозул жодорго мацӀалдалъун цояс хутӀба абилила. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги цӀалараб гӀелмуялда нахърихьине, гьелда рекъон гӀамал гьабизеги. Нехеца гьаб дарс гьаниб тела. والحمد لله رب العالمين.